بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а диълагӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай Китабул Джихад чохь, Ӏумдатул Ахькам жайни чуьра. Иза Муслим чохь еана йолу риваят ю, вай хьалха дийцина долу хьадис санна, цхьаболчара цхьа хьадис санна далийна, я цхьаболчара отделить йина шиъ хьадис долуш санна далийна. Амма кху чохь цхьа дополнительный маьӀна ду. Иза Муслим чохь деана долу риваят мо ю, مثل المجاهد في سبيل الله, аьлла, муджахида, и Делан некъа тӀе араваьлла муджахид хьанах тера ву хьуна аьлча, Делан Элчано масал далийна цуьнан царна. Иза тера ву хьуна аьлла цо, كمثل الصائم القائم. То есть шен дийнахь марха а кхобуш, шен буьйсанаш латтош волчух тера ву хьуна иза аьлла. То есть дийнахь Ӏибадаткахь ву иза, буьйсанна а Ӏибадаткахь ву и саг. И цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано юккъехь: والله أعلم بمن يجاهد في سبيله аьлла. АллахӀана дикох хаьа шуна боккъала а Делан дуьхьа араваьлларг мила ву. Делан дуьхьа араваьлларг мила ву, АллахӀана дикох хаьа шуна. И ша вуьйцуш верг боккъала а Делан дуьхьа араваьлларг ву шуна аьлла Делан Элчано. Иза хьанах тера ву аьлча, ди, Ӏуьйре, малх хьалабаьлча дуьйна дахьа марха кхобуш ву иза, иза Ӏибадат ду, непрерывный Ӏибадат ду, иза малх чу буззалц. Цул тӀаьхьа малх чу буьзначул тӀаьхьа буьйса шен пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа буьйса латтош верг ву иза Ӏуьйре хиллалца, Делан Элчано хьахдинарг иза ду. ТӀаккха цунах тера ву иза аьлла цо: وتوكل الله للمجاهد في سبيله بأن يتوفاه أن يدخله الجنة. И АллахӀ Дала хьалха дӀадахана долу хьадискахь ма-аллара, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна шуна, шена тӀелаьцна шуна, цо вручиться дина шуна, Делан некъа тӀе араваьлла волу сага, иза цо дӀакхелхинехь, и араваьлча дӀакхелхинехь иза ялсамани чу вига шена тӀелаьцна шуна Дала боху. أو يرجعه, шинна тайпа деана иза, سالما مع أجر أو غنيمة аьлла. И иза ша дӀа ца кхелхахь, оцу некъа тӀе дӀа ца кхелхахь, иза могуш-маьрша юхавогӀахь, ша цунна юха тӀаккха шена тӀе ма лаьцна шуна цунна ял ялар, ял ма-еззара кхоччуш ял ялар, и оцу ялла царна цунна ризкъ далар, Делан некъа тӀе цо ара а ваьлла къахьегарна, и гӀанимат цунна кхачахь кхочур цунна, и ца кхачахь, цунна ял хир ю кхоччуш йолуш. ТӀаккха иза Бухари, Муслим чохь хьадис ду аслунгахьа, но яра я добавка, Муслим чуьра добавка ю. ТӀаккха Дала, хьалха вай дӀадахана долу хьадис чохь хӀун гойтира? Ялсамани чохь долуш долу дозалла гойтира вайна, ялсамани чохь долуш долу жима дакъо, оха дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал гӀолехь дуй, тӀаккха рибат а, Делан некъа тӀехь дина долу рибат а, цул тӀаьхьа Ӏуьйранна аравалар, суьйранна аравалар, Дала гойтира вайна иза, цунна дозалла гойтира вайна. Амма окху чохь хӀун гойту вайна? И джихаде аравалар ца тоьа вайна, и Делан дуьхьа араваьллехь. Цунна дозалла гойту вайна Дала. Окху хьадис чохьа, иза боккъала а Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа араваьлла иза хиллехьа, цунна хир йолу ял гойту вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадискахьа, иза буьйсанаш латта а еш, дийнош марха а кхобуш волуш волу сагах тера ву аьлла. ТӀаккха Ӏелимаш наха дуьйцу, Ӏелимаш наха олу, оцу муджахидо, масалан, оцу муджахидо Делан некъа тӀехь доккхуш йолу хан, иза вахар, иза хьалагӀаттар, иза дӀавахар, иза хьавар, цо къамел дар, цо наб яр, цо наб яр а цхьанна ша мел дерг а Ӏибадат ду олу цара. Ша мел дерг а Ӏибадат ду. Непрерывный Ӏибадаткахь ву иза. ТӀаккха и цу шиннан разница хӀун ю? Окху марханаш кхобуша, и ламаш деш волчунний, цунний хӀун разница ю? Я муджахида массо а хенахь Ӏибадаткахь ву, яра а массо а хенахь Ӏибадаткахь ву. Цу шиннан юкъахь йолуш разница хӀун ю? Окхо шена пайда бо, ламаш, марханаш кхобуш волчо. Шена бу пайда беш берг. То есть цунна марха а цунна ду, цунна ламаз а цунна ду. Амма джихад деш верг мила ву? Джихад дечо шена пайда бина а ца Ӏаш, шена Ӏибадат дина а ца Ӏаш, нахана пайда бахьа араваьлла ву иза. Цо бусулбачу нахана пайда бахьа, цо АллахӀан динна хьалаайдеш, цунна пайда бахьа араваьлла иза. ТӀаккха цундела цо беш болу пайда юха тӀаккха а сравниться дийр дац цхьанна хӀуманца боху цара. То есть хьо мел чӀогӀа хьо ламаш деш, хьо мел чӀогӀа марханаш кхобуш хьо валехьа а, оцу муджахидига цо мел, цо цигахь вижина Ӏиллахь ара а ваьлла, джихаде а вахана, цигахь вижина Ӏиллахь а цунна кхочур вац хьо боху цара. ХӀунда аьлча цо беш болу пайда шена хилла а ца Ӏаш, нахана беш пайда бу цо, амма кхо беш берг шена пайда бу. И цундела Ӏелимаш наха, цо и Делан Элчано кхечу хьадискахь аьлла-кх цхьана Делан Элчан накъосто хеттича шега: «Я РасулаллахӀ, йийца Ӏамал муджахидца, Делан некъа тӀе араваьлла джихадица сравниться деш йолу Ӏамал йийца, ла аджидуху», аьлла-кх цо, жима ойла йина, ойла йина Делан Элчано, ла аджидуху, шен карам ца йо иза аьлла. Шен ца карайо иза аьлла цо. ТӀаккха юха а тӀаккха шозза-кхузза хеттича аьлла-кх цо: хьо муджахид шен чуьра араваларца, оцу маьждиг чу а вахана, марха а лаьцна, и марха а кхобуш, ламаз ер вообще саца а ца сецча, ламаш далар дарий хьоьга аьлла. Вообще дӀа ца держалаш ламаш далар дарий хьоьга аьлча, ومن يستطيع ذلك يا رسول الله аьлла цо, хьаьнга далар ду иза аьлча. Иза ду-кх хьуна иза аьлла цо. Ца карайо шена Ӏамал, яц цуьнга кхочуш Ӏамал аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и джихадехьа Дала и Делан некъа тӀе боккъала окху хьадискахь именно вайна лууш дерг хӀун ду, иза аравалар тоьаш дац вайна. Окху хьадискахь лууш дерг Делан дуьхьа аравалар ду, и Делан дуьхьа боккъала АллахӀан юьхь йоьша, АллахӀан дуьхьа иза аравалахьа, цунна Дала луш йолу, цунна хир йолу ял йийцина окху хьадискахьа, цундела Дала юха а тӀаккха и Ӏамал йоккха хиларна, и Ӏамал еза хиларна а, цунна ши чӀагӀо йина-кх цо, цунна ялсамани лур ю аьлла, иза а ялланца а, ялсаманца а цунна верзар хир ду аьлла. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين.